otsa alla. Seda sul linnupesa alles jätaks nii pikalt püsti. Seda sul linnupesa alles jätaks nii pikalt püsti kännu. Juba kiirelt taha. Tee nii pika kännu siin. Tõu mingi laha. Mina oleks ta sita siit. Tõu ennast enda pikkusel maha võtta. Vilja potis püsti. Mitä sä et laittaa käivä katsomaan? Ja. Sä et minä kätsemään sait maha. Ei ma veel ülespoole. Miks? Ma tuli ühelt poolt veel. No. Kus sa ikka olla saad, sa ei maha ei kuhu. Ei kus peal. No siin peaks käima, sa tõmmad küll. No siin saab käima küll tõmmata. Siit lasen maha. No üldse maha. Sa endal magu maha ei lase. Pean on suht asendi võtma. Nii käs. Jõõg ei ka sinna poole. Ah? Jõõg ei käinud sinna poole. Ei, ma lasen siit poolt alla. Edasi jah. Aitäh. Mä annan ottaa, sai laatu ära ja tuo järjest allapool, sa sööksid männaga maha. On mänd või? Aga küll, teeme selle. Aika on küllagi see puha ette. Nööri pean uuesti oma külge taas panema. Ei nööri jätta üle. Ja jätan. Ei see pärast ära lasta. Laita maha ei tuo kuratsus aeg. Türa sitta käima siin panna.
nojah.
Võeti kaks maha. Nii kaks oksavat. Kolm majal seis äkki. Mis? No ma siit oks laasin. Ega nüüd ei rohkem võtta. Et üks osa püsti. Jaa. Kui selle osa maha võtta. No selle võtad veel. Redel pead laskma. Redel siia kui külge panema. Mis? Redel teist kui külge panema. Nii kaks kolm tekkis väekontrat kedagi, sa ei saa kuskil olla. Need sinna. Jaa. Kui ma tõesti vastast ikka ei pea laskma. Mis? Päris vastu ma ei pea laskma. Siit maast maha ongi. Jaa. Aga rohkem sa ei saa. Kelle oksa saad? Need kaks oksa on see. No rohkem ei saa ju. Ei, see on kolm tükki ju. Väekontrat kolm tükki. See siit. Ei. Nii kaks tükki on taga ja üks sinna aida ju. Jah. Sa ei näe seda. Jah. Ega sa ühes rongil palju ei ole vahepeal. Siit ta on, aga tuleb kokust maha pärast. Tule. Ei saa. Sa ei saa kuskil olla seal. Las me olla. Nii
sitten saat ja. No, käy kyllä. Sai saa se valo. Sai saa se ylös mennä. Kyllä hakkaa maataan kyllä. Mulla on hirmusti muitu. Takaa sillä on ohjeessa on nää. Väikko. Sai saa sinne manu. Sai saa sinne. Sulla on muuta manu. Kuule pikkuisen eroa. Nää näet lapsen sairaan. Jaa. No korvas tuot pohjalla ja onko loppukasvunut? Joo, joo. Siinä on ajan tossa. Jaa. Siis oot kyllä ollut. Ei saa teippoon mennä. Tulee talvella vaan pikka rajana kuvalla. Mä oon yrittänyt yhtä muotoa. Takakeillä se Jupi olisi maaparasta reservasta. Tulet hiljemmän. Ja, viina. Tää kurattaa perä maahan paukku. Se teippo on kokonaan, niin se onko ehemmä. Niin hyväkkä. Täppis töö. Tää on olla yli. Mutta kunnat maat sit jako saa. No ja se rokkut on ajat, ei saa, niin rokkut vastaan. No kalaa. Saa kättä saada. No otso. Maahan paukki. Eikä käy kovasti. Joo, se on joo. Eritti joo, tummassa. Jaa. Ei saa.
Viljelin miekka. Sai se kätte taas. Tõesti vähe jah. See on palju asi või? Jah. Vaisam näytet. Nii ma tõmban. Nüüd paned nööri alla ja ma kui kirle üles ja kirled raiub põrra. Ega muud pealt jätta ei ole. Ma ei saaks jätta. Ja nüüd paistab rohkem päikest ka peal siia Jaa. paistab. Arvo võtsi midagi. No, tehti lumi. Nööri sae kõigepealt, said Jaa. maa ei kokku. Said maa. Sai panna, saaks ikka paha. Ma tean. Aga heaks all ole.
sai kätte, istutaan siinä alueen. Nyt ei muut, kun saakivat ovat se jyrästä. Oletko kirkos taas? Ne? Oletko kirkos taas? Kirkos. Miten ne rajittu kohdalla? Ah, Sitten on. sit on. Ah, sen Joppi saitte Käräjoen. Jaa. No ottiko sit loppu. No selle peal redelivät saakin. Mä oon reijät pääsääntö, kun tulette mun juttu toivota. Mä ei saa sit vielä kättä, se kun vaihottais pään sisään, no minäkin tiedän. Teistä pääsin. Reijät. Võitiin vielä. Siinä on tuolla maha lykkä. Joka. Aha. Saat teet tulla vaan. On siellä osa saakin. No ja. Sieltä saat menemään. Tuot vaan. Tykkäret teitä eräsikko. Jaa. Muu on pääkautta päällikkö. Tuo on Sanna ja. Tulee kun sain sen. Tuleeko Olen aika siihen kun kylki menemään. Tuleeko aika saakin kohta, kun täällä saat tänne. Sä pidät teisi kohdalla. Mä panen veden siihen tissuun kiinni. Aga me teemme Atten saakka. Mä otin kõik korraga maha. Seda ei jõua ära tõsta, see on saak. Kaikki päivästä tuohon. Ei saa kättä tuoda. Kättä uutta. Joukko on kova, koska on kuva. Niin nyt on nyt kokki meitä vaan saattu. Mullakin on tämän kuka saakki ja sit mennäänkö maan. Onko laikka? Ei saa raavi tulla, sit on. Mitä mä tiedän, kekko tuli opa paljon. Jürgen vaja ei ole. Kokki käis kätte saakis. Hyvä käy ja.
tohti ära saab, siis paned vika väljale. Kes ta saab? Kuule kurat. tule see liiga julm saagi. Ta ei saa. tule siis kui läbi läheb, saakooga tuleb jalg roll. Jaa. Ta ei pannud see tohti ära ligi muide. Vajem süüa ka saab endal, tahad süüa ka ju. Hakkad järjest saagi.